Salam semangat para penikmat semangkuk salad. Dalam persekutuan doa keluarga, tuan rumah bersaksi bahwa suatu kali dia jatuh dan kepalanya membentur lantai. Tetapi yang menarik, dia mengungkapkan sebuah statement, untung kepala saya bukan buatan Cina, tapi buatan Tuhan. Kalau buatan Cina, pasti sudah penyok kepala saya. Kesaksian ini sebenarnya serius, betapa dia sangat bersyukur kepalanya tidak kenapa-kenapa, tetapi dibungkus dengan candaan. Saudara terkasih dalam kasih Tuhan Yesus Kristus, kepala memang menjadi organ tubuh yang sangat penting dan vital. Karena di dalam kepala kita ini ada pusat saraf, yaitu otak kita. Jadi mari bersama-sama kita lindungi kepala kita. Kalau berkendara pakai motor, pastikan saudara memakai helm. Dan Paulus menganalogikan helm ini dengan mengungkapkan dengan ungkapan ketopong keselamatan. Mari kita membaca Efesus 6 ayat 17. Efesus 6 ayat 17 mengatakan, dan terimalah ketopong keselamatan dan pedang roh, yaitu firman Allah. Ketopong adalah helm yang dipakai oleh prajurit Romawi untuk melindungi kepalanya dari senjata, pedang, tombak atau panah dari musuh. Dengan ketopong itulah kepala prajurit Romawi ini bisa aman. Dan Paulus menganalogikan ketopong ini dengan mengetengahkan konsep keselamatan. Dan yang menarik, Paulus mengatakan, terimalah ketopong keselamatan. Jadi keselamatan itu tinggal kita terima, tidak usah kita usahakan. Jadi keselamatan yang daripada Tuhan Yesus Kristus itu adalah murni anugerah Tuhan, diberikan cuma-cuma oleh Tuhan Yesus bagi siapapun yang mau percaya. Kita tinggal menerimanya dan mengenakannya. Itu yang pertama tentang ketopong keselamatan. Dan kenapa kepala kita perlu dilindungi dengan ketopong atau helm? Karena di dalam kepala kita ada otak. Dan otak ini biasanya kita kaitkan dengan ide, konsep, dan pikiran kita. Kita harus melindungi pikiran kita dengan jaminan keselamatan dari Allah. Seringkali pikiran kita diputarbalikkan logikanya oleh iblis. Iblis sangat suka mendustai dengan mempermainkan logika terbalik dari apa yang dimau oleh Tuhan bagi kita. Seringkali pikiran kita diracuni oleh iblis. Enak aja masa keselamatan hanya diterima cuma-cuma sebagai anugerah. Bisa jadi iblis juga berkata, coba aja, ini nikmat toh, coba aja kecil-kecil. Ya, iblis seringkali seperti makelar mobil, ayo test drive nggak apa-apa, padahal yang ditawarkan adalah dosa. Begitu kita sekali menjalani test drive, maka dosa itu akan membelenggu kita. Jadi iblis seringkali mempermainkan, memutarbalikkan konsep-konsep kebenaran yang sudah kita yakini di dalam Tuhan Yesus Kristus. Adam dan Hawa jatuh karena konsep berpikirnya diputarbalikkan oleh iblis. Daud jatuh dalam dosa karena dia juga diputarbalikkan konsep berpikirnya tentang kekudusan seks dan pernikahan. Akhirnya dia mengambil Batseba yang waktu itu masih istri sahnya Uria. Jadi hati-hati dengan pikiran kita. Karena dari pikiran kita akan lahir tindakan kita. Dari pikiran kita akan lahir sikap-sikap hidup kita. Jaga pikiran kita. Jadi kenakanlah ketopong keselamatan. Terimalah ketopong keselamatan itu. Dan yakinlah Tuhan Yesus akan menyertai dan melindungi kehidupan saudara. Dari pusat sikap kita, yaitu pikiran kita. Selamat menggunakan ketopong keselamatan, selamat mengikut Tuhan Yesus, dan selamat meyakini keselamatan hanya di dalam Tuhan Yesus Kristus. Tuhan memberkati.